Nyob zoo rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua no uas wb rov qab tau los ntsib nej dua thiab nej rov qab tau los ntsib wb os. Ntawm no wb yuav los hais txog ib qho xov xwm uas yog 2022 no mog. Cov ywg yeej meem caum wb mus saib seb wb yuav tham zoo li cas na mog. Qhov xov xwm no yog hais txog ntawm cov tub hluas uas yog 2022 no tau mus ua si coob heev hnub lom zem heev yog hnub 30 lub 4 hlis. Vim yog nyias tus kheej nyias kuj xav kom nyias txawj ntse es nyias thiaj li raug mob li no lawm. Zoo siab uas cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas wb tau los ntsib nej saum huab saum cua no. Ntawm no kuv lub npe hu ua Npib, kuv nyob rau Xa Las Nyab Laj teb os. Ho ntawm no kuv lub npe hu ua No, kuv nyob rau sab Xa Las. Thov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej los saib kuv thiab nias subscribe rau kuv os. Wb zoo siab kawg uas nej tuaj caum saib wb ntu zus os. Nej li no xwb os. Txuas ntxiv no wb yuav los tham txog ib co lus uas yog lub 30 lub 4 hlis hnub uas cov ntxhais hluas mus ua si coob heev lom zem heev nyob rau tim Phiaj Kas uas tsis ua zoo saib ua tsheb sib nrauj tus raug mob sab heev. Vim cov tub ntxhais hluas ntawd yaj ceem heev thiaj ua rau tsheb sib nrauj ob peb tswv thiaj li ua rau tus tag txoj neej txoj sia los yeej muaj. Los no xav hais rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus kom mus tsheb tsis txhob yaj ceem ceev lawm. Vim cov tub ntxhais hluas ntawd yaj ceem heev tsis ua zoo saib thiaj ua rau tsheb sib nrauj ua raug mob raug sab thiaj li ua rau kuv mas ntshai tag li os. Hais rau nej cov tub hluas xab mam niam no es kom mus tsheb tsis txhob yaj ceem ceev lawm es yus txoj sia thiaj li yuav ntev na mog. Mam mam mus xwb los yeej yuav tau os cov me tub hluas. Vim hnub ntawd yog ib hnub uas zoo zoo thiab muaj hluas nkauj hluas nraug coob heev, leej twg kuj xav yaj yaj ceem es thiaj li ua tsheb sib nrauj. Thiab ib qho no kuv xav hais rau cov phooj cov ywg hais tias yog tias nej txhua leej txhua tus los caum kuv no ces kav tsij los saib kuv zaj video uas 5 nas this kom tag es nej mam li Nej los saib kuv zaj video uas muaj 5 nas this kom tag ces nej mam li nias thiab caum kuv es thiaj li yuav pom tshwm thiaj li tsis thim rov qab na. Yog tias nej mus saib cov es luv luv muaj ib ob nas this xwb ces nej nias caum kuv ces ib ob hnub nws rov qab thim rov qab lawm os. Ua tsaug rau cov phooj cov ywg los caum kuv ua ntu zus. Cov phooj cov ywg los saib kuv zaj video no tag lawm ces thov nias subscribe caum kuv. Yog tias leej twg los tshiab no ces sau ntawv rau kuv es kuv mam li rov nias caum nej rov qab nawb mog. Zoo siab kawg uas tau los ntsib nej saum huab saum cua no. Yog tias leej twg xav ua phooj ua ywg nrog kuv no ces sau ntawv rau kuv uas peb sib txhawb nqa es thiaj li yuav zoo mus lawm tom ntej na, vim peb yog Hmoob ib yam xwb. Phooj ywg, es yog tias koj tsis tau muaj tus hlub no ces Ua tsaug uas cov phooj cov ywg nej tau los caum kuv ua ntu zus. Yog tias leej twg los caum wb lawm no, yog tias leej twg los tshiab no ces los sau ntawv rau kuv es kuv mam li rov qab caum nej rov qab nawb mog. Yog tias leej twg caum kuv lawm ces yeej meem caum mus es kuv thiaj li muaj lub dag lub zog ua rau nej mus saib lawm yav tom ntej na mog. Ua tsaug cov phooj cov ywg los. Nyob zoo.